So we are back again, guys. Back again and again Back and again and again and again. Init kayo, tapos gapa kayo siya, no? Ano marat na? Ano marat na? God. Ano, arat na. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must stick with you. Hi, what's the switch plan? Sa mukha eh. Hoy, say hi to his vlog. Kung galaw ka mo tayo. Hi, ni nagbabay. Ano ba? Today's video na kay maligo das lagdagat. And then sila lang daw dili daw pwede. Ilabot na alam. Wala ko yapin. Kapuyag baktas. Hi everyone. Uy, gabalik-balik na ang intro. Ano mo no? Mahutan. Hindi ka. Ano man. Secret. So, naanami diri guys sa ilang Land of Promise. Land of Promise. Land of Promise. Aman sila. Land of Promise. Pero promise na kasi yung adit kabiya. I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, it. Probahan mo diri lang. Oh my God! So, ikaw po yung tanan. Ikaw na ang maganda. Jen, tadloyog sa'yo, Jen. Kaya ako magpapit sa inyo. Sa'yo. Kalangoy lang. Ha? Lamasa. Picture daw. Ay, video. Picture daw. Tawa namin. Sige na. Apay siya, no? Ikaw na ang maganda na. So, guys, adto rag dagat para mag-ML. Tapos dito lang upuan si Jen. Tuloy ko Jen ba? Jen. Jen. Dagat. Jen. Ngawa po. Kapalingi ka lang. Wow! Dog! Oh my God! May kila picture. Unsaon daw, unsaon? Ah. Kita boleh. Mana siya tongkoan? Si Jenny. Hi, Jenny. Guys, gapa kayong ako ang uyab ba? Gapa kayo sa bahay. Love you, love. Love you. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must
Guys, paulit na daw mi. So, kisa may pwede ha. Kisa may pwede ha. Kami talan! Arat na. Murag. Gani, i-zoom kayo ako. Uy! Kabag! Nakakatawanan kayo ron. Kung mag-live ka. So weird. Welcome to my vlog! Hala, sige na. Okay. Iso dre. Tom nakalab. Ha? Tom na. Yes! Arat na. Street food ka, street food. Uy, street food, saan yun yan? Nasa Torel. Nasa Torel. Ay, Rojas. Rojas. Pakubid ka, girl. Masakit. Lagi. So weird. A few moments later. So, uy, may rin bata do. So weird. Malas rin. Nakapulot ka. Tura. Si Binten. Aman. Si Binten. Jugo. Samot. Samot ka kabuha. Bila akong Ginambal sa likod. How you like that? What the fuck? Ang request ko may dagat. Ako'y bunod din. Malas. Ako'y bunod. Upawa ni ba si Kalo-Kalo? Wala pa ma. 47. Oh guys, abot namin. Wala pa ko nahuman. Wala pa ko nahuman sa akong vlogs, no? Yung mga ni Shy Vlogs na pang 1,100 subscriber. 1,000 subscriber din. 1,000. Wow! Subscriber na ako. Tayo na lagi. Nobody gonna love